afternoon, students. So, students, today I am going to discuss about one poetry. Now I will discuss in Kokborok. So, students, listen carefully, okay? Sengainai tabuk thinang. Thinang koklop por lainai. Thinang koklop ni kok mangka buskang ni sab. Anaji students, nang boyo nai nadi thinang koklop no sinai ka sokan ta porta charjo. Tai ok thinang ni no Kokborok by Slaika Slainenka Norendra the Burma. Now, Nainaji, Tinang Koklop, Mono, the Slain Discapano, Nogos Ranginadi. Naidi students, Tinang Manes in Buskang is ham. Been a cockbukawang, no Kisakisa Budo with Tangai, Tinija Tinang Manes and Tinangot, Poma Habamaka one Sunana. Am high and Kisa. Nong nang explain klanya naidi bumuk per drop buchile jesuk chikon phana ungthong bok thuyani bagai bo tep tep khetoro je tini online no khasang tini bumuk per drop buchile jesuk chikon phana ungthong bok thuyani bagai bo oste oste ke tori phayo tangai ge bok thang ngai je jinis kathang bo chikon saphan tongthong bo oste oste ke bo tori phayo tai jodi je kete jinis ngai bo amahai namahai tongnai bo jibono toya mokok bo saimanya bo amahain thangnai tamung jemon kolom table chair bo kunin phan tori maya kok saiba maya bo jagani lori manya je kathang jinis ngangke bo chikon sa panung thung bo lori mannai bina hama ganang nai bo oste oste tori logoi mane tori logoi mannai oroni oro thangi mannai e amahai tam ngangke online no sung tam sijak tam na lenai saksikon te kebel hawa sonar jak phano nokhani ringma bai bini imang ni mokol kyogo mane bochikon sa haba jarba tong phano bini nokhani ringma bai bini imang mokol kyogo mane bini imang tong bok thang ni bagai mo khobor ta nge saksikon tewo bini je phan tong mani abani bo hawa pekha ga bo chikon saphano bini je saw phan tong mani abani bo hawa pekha ga man rok ungkha bini yarungo bolong koto ni wansung bo hapka obmu pe drop ni simi olop bulai katal asayana mong pe drop ngi phaigra ka bo olop se sangne bo bini bumuk peri bini bulai haike bulai katal ka asai phainai nok bo sima bai bulai bo ninang gana abuni olop bedek rok ragana tei bubarok perana apurukhe nobar kotor bo bono kasoi manana nobar kotor bo kasoi manana amai ema khoborta mane jefru bufang toro logo bu tori thanga hingke bin bufang umti ni nang tongphana kisala aro no barkati bule em hai ga abu tikhe bebak bumuk perjak mangrok salsa phan ganang ungana borok ni khugo bolong kata ni khora khana jagana tabu jero kebel olo aborok ragana abuni bagai borok sani hamari rwana chikon rok bo saimano o chikon tong bini soisoi sini mungya mane bo jit chikon tong nai rok je norok kata but cherai thu norok oma chehra ma tongno je norok o sinong mong tongno thik oma haino chikon rok bo saimano bongni o chikon tongmung ba bongni goron oma hemang tongya ba o sini beng soi sinimung omuya bini bisingo bufang kotono sinimung tongo bini o chikon ni bukha bisingo bolo kotorngani kaisa imang tongo bufang kotono sakolom bo phaye jotono lengma pokjagana bono tannai rok phano bo bini khumbai kuthai riya tongya abo phangni bedego tokso tong milik rok bo jaga mannan bina sege imang kotoma nadi botor ko loka bina abo phang bedego tokso tok milik rok bo bawi pungala chugana man jaga manana bo jotoni kising ngi manana ba chini borok munchurok bo abo phang tolawo lelana ba watai no borham phaiyanke bo phang tolawo rogo tonghanke bo mane no watai kati ui tongo amahai ke bo jotono help khai mana jotoni no bo dol ngi manana bina amai kase imang bufang ni busulei bumuk pe drop kulei tai kebel bufang ni busulei bo jokonde bumuk pe khangke bo blai mane bufang ni busulei bumuk pe drop bo kulei tai kebel de ba chikon sa apurke botamung bo derana kirija ko jotono na kirui ma tongo jokonde busulei ni hoite hasa ga pekha phangke blai kulei ni haigro bazara kebel jadi ba an bagai bo kirija ko je bin sago phan kre ni bagai kebo da bono
Pucha kibir no kep da bini blanya sapri no kep da bini bufang no mane bedek no subai no bob no kiri dok ta mungke bini sago phan kre ni bagai phia thinango sasana tori logoi bedek bupra sahori buba bai buthai bai khe buri phang bai baksa tori mano bini wansumung bo sasale tabu je chikon tongmani sasale bo tornai bo tago je kebel kli ngei je buni kirima tongmani bo sasale raknai tornai bini bo bedek bupra sahori bo tori phainai aboni bagai bo ma hemang bini sinimung ungla khne bini wansukmung amo haikeno thimuro moiro tongphano abo tui hai boini ukologo klai tongjak borok hodao satale kuchuko kawane kusum bono sinkulugoi tonoi mangla thik omo haikeno je bufang busle chikon sa permani hoite bolok se toran hne boje imang nungma hai buskang salo omo hane sini borok ni langmau bo wansukna nangthai je sungbo tabu sikon tongphano tabu sini phan kri ke pano जों सारसाले फाननाय राखनाय जों सारसाले कलक कतरनाय जों सिनि बरनो चुबाय मानाय सिनि द फानना रखमानाय हनै जों सोंबो गुसुं ले जों बुकिया सिनि क्ल कामनांला जों जदि फानखाके नै बसकांनि सालो गाहाम ngani bagai wansuk thai sini langmaubo habon bagai no nongno example bai phunong mari bai abu phang busulini koknati sajakha tini nor gonai nor tau student nong thani phan kom khu nor tau bung nong ni ma babu ni sakao tongai pori ui chau tong ke nor ni bokasi imang tong na je puskango tini ang kaham ge pori oi kaham ge pori poro la kala chang ke ekdin ang kolo kotong gen phan ra khanga ke ang bo ko sasole ko kaham gane ra gane ta ang bo lukuno basini hani do phani borong no ang subai manana ama ke nong bokasi wan sung tong na abono tui no tino sung buskang salo mahai wansuk thai hne oro samani khobor te students narok puri di o thinang koklop no jiske pan 10 lines srungna di tai bujina chesta khlai di ngate bini kokmang puri di thinang kokmang mane buskang sal perjak ni ngake bomuk phaijak bomuk pekhakjak ema hage bini kokmang kngma nongni guide buko tongo tang nong ni whatsapp group o photo click khai ri rekha amrong no bonoro notes khai nong notes rong no ang nainai feedback nanai tai norong nai joro option ganang kngma question answer tongo jotono pori bai badi tai student tin bagai asuk no tai nong jodi no bujiya ba কোনো problem tonghake nong ni group no rana text ko siyei ko sunghori mano tai abono norok obono pori pai nong bagai kumbak obon tongnai asa khlai norok motamoti to buji mankhana tinin bagai asuk no okay students jotono no hambai